Чӑваш халӑх писателӗ Илпек Микулайӗ ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Вӑл ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Тӑван халӑхшӑн, литературӑна юратакансемшӗн ҫыравҫӑ Хура ҫӑкӑр, роман тата ытти кӗнекесен авторӗ пулнипе паллӑ. Чӑваш наци библиотекинче Илпек Микулайӗн асӑну каҫӗ иртрӗ. Николай Ильбеков чӑваш литературинче, чӑваш халӑхӗпе унӑн историйӗнче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Писатель сӑвӑ, проза, пьесӑсем те ҫырнӑ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине те хутшӑннӑ. Ҫакӑ унӑн хайлавӗсенче сӑнарланнӑ. Чӑваш чӗлхин тасалӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ вӑл, нумай ҫыравҫа ура ҫине тӑратнӑ. 25 кунне килнӗ. Пуҫласа ҫырма пуҫланӑ сӑвӑсем, калавсем, куҫарусем тунӑ пуль. Вот ҫавсене вӑл асӑрхасах тӑратчӗ те вара хӑйӗнчен вӗҫертместчӗ. Вот, яланах ыйтатчӗ, эс паян мӗн, мӗн ҫыртӑн, мӗн ҫырнӑ, ӑҫта пичетлерӗн, мотор, эс паян выҫӑ мар-и тетчӗ, тӳрех укҫа сӗнетчӗ кӗсьенчен кӑларса. Ҫавӑн пек питӗ чунлӑ, ҫепӗҫ чунлӑ ҫынччӗ вӑл. Мӗн, ҫамрӑксене пулӑшма хатӗр ҫынччӗ. Унӑн чылай хайлавӗ чӑваш шкулӗн литература программине кӗнӗ. Куҫукпа чӗрӗп, Кӑмпара, Эпир совет салтакӗсем, Тӑватӑ кун, новеллӑсем, Ҫӗнӗ ҫын, Сурпан, Тимӗр тата ытти кӗнекене паян та вулаҫҫӗ. Любовь Федорова Илпек Микулайӗпе Чӑваш кӗнеке издательствинче паллашнӑ. Вӑл манпа питӗ ӑшшӑн калаҫрӗ. Хӗрӗм тет, литература ҫулӗ ҫине тӑтӑм пулсассӑн ҫак социализм, реализм меслечӗсене ӑша хывса витӗмлӗ халӑха ҫывӑх чӗлхепе ҫырма тӑрӑшмалла тет. Литературӑн та кукӑр-макӑрӗсем, сукмакӗсем питӗ нумай. Эсӗ вара тӗрӗссине ҫырма тӑрӑш, ӑшран мӗн тухнине ҫак пурнӑҫра ҫынсене тӳрленме пулӑшмалли сӑнарсем тумалла терӗ ӗнтӗ. Виталий Станьял каласа панӑ тӑрӑх, Илпек Микулайӗ питӗ ӗҫчен, лара-тӑра пӗлмен ҫын пулнӑ. Ахальтен мар ӑна тепӗр чухне Илпек, Ҫилпек тесе чӗннӗ. Хайлавсенчен чи паллӑраххи «Хура ҫӑкӑр» романӑн пӗрремӗш кӗнеки 1956 ҫулта, иккӗмӗшӗ 1962 ҫулта пичетленсе тухнӑ. «Хура ҫӑкӑрта» писатель чӑваш халӑхӗн ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи йывӑр пурнӑҫне тата ҫӗршывра пӗрремӗш революци умӗн пӑлхав юхӑмӗ ҫӗкленнине сӑнланӑ. Хура ҫӑкӑр тухнӑранпа кӗҫех 60 ҫул ҫитет пулин те халӑх ӑна паянхи кун та юратса вулать. Мӗншӗн-ши? Мӗншӗн тесессӗн Илпек Микулайӗн чӗлхи пӗр вӑхӑтрах ҫӑмӑл та, тепӗр енчен пуян та. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Николай Яковлев.